Nhw'n ceisio adeiladio'r cefn fan hyn y Barri ar bêl letros hyfryd yn canfod Beecher sydd yn menheibio Brooke ar yr ochr draw. Chwaraewch mlaen med y dyfarnwr y rheol fantais. Beecher mae e dal i fynd, Patton yn edrych. Patton! A gol hyfryd unigol gan Keenan Patton. Trydydd gol Keenan Patton yn y gyngred y tymor hwn i 5 ym mhob cystadleuaeth. Y bas gan Luke Rees yn syth at Elias Sage ac am gol i Llansawel. Wel, am gamgymeriad gan y golwr Luke Rees, ond am ergyd gan Elias Sage sy'n sgorio gol gynta yn y gyngred. Wel, am ddwy funud anhygol yma ar Barc Jenna. Magidson yn edrych am Hulbert. Hulbert mae'n rhyd os bosib. Hulbert! O, ar ergyd yn syth at Rhys Wilson. Ond o bosib fe ddylse Hulbert wedi sgorio yn y fan yna. Harrison Bright ar peniad ymlaen a Hulbert yn glir ond yn taranu ergyd yn syth i fewn i'r gorwl Rhys Wilson. Y bêl dros Ben Payne, Seinti ar peniad lawr, Wilmot. Unwaith eto dyw Hulbert ddim yn camsefyll. Hulbert mae'n glir fan hyn. Hulbert yn codi'r bêl dros Ben y golwr a dros Ben y trawst hefyd. Wel, cyfle arall yn mynd yn angof i'r Barri. Hulbert unwaith eto yn ceisio codi'r bêl dros Ben Wilson ond yn cael gormod ar y bêl a dros Ben y trawst. Hulbert yn neud yn dda i adennill y meddiant. Wilmot ar bêl gan Beecher, mae'n rhydd ar yr ochr draw. Snaith yn aros yn y cwrt Cosby a Hulbert. Mae'n nôl at Hulbert, o, fe ddylse wedi sgorio. Ond unwaith eto, Oli Hulbert, mae di methu cyfle arall. Wilmot i ganol y cwrt Cosby. Dros Ben pawb yn cael ei chlirio gan Gammon nôl unwaith eto, sydd wedi bod yn amlwg iawn yng nghanol y cwrt Cosby na i Llansawel. Elliot Richards ar ergyd o rywun gan lladd, a mae wedi cael ei gwyro ac yn syth i'r gornel isa ac ychydig cyn diwedd yr hanner. Mae'r Barri nôl ar y blaen. Elliot Richards yn sgorio i gol gynta yn yr uwch gyngred y tymor hwn. Ricard. Ceisio canfod Tom Price nas e. Snaith os e gyfle i wrth ymosod. Mae'r bêl yn canfod Bevan. Bevan ar ergyd yn syth at Luke Rees. O, a Payne oedd nôl yno yn y cwrt 6. A'r Barri rhyw ffordd yn gallu clirio dihangfa iddyn nhw. Llansawel ar hyn o bryd lawr i 10 dyn. Mae'r Barri yn parhau ar chwarae. Magidson yn canfod rhediad Patton ar ochr y cwrt Cosby. Patton mae e dal i fynd dan bwysau. A draw at Hulbert os bosib. A Hulbert sydd yn sgorio'r drydedd i'r Barri. Wel, mae wedi cael sawl cyfle prynawn yma Oli Hulbert. Llansawel lawr i 10 dyn gan fod Lewis Bates wedi anafu. Andy Dyer ddim yn gallu gwneud eilydd a 1 ar 10 dyn y Barri yn erbyn 10 Llansawel yn cymryd mantes. Naten yn canfod Payne mewn ychydig o le. Sadliad da at Rio Dyer yn canfod Bowen. O, doedd e ddim yn camsefyll a oedd e newydd fod i'r ca ac o bosib y ddylsef wedi wneud yn well fyna. Dyna oedd cyfle Llansawel i ddod nôl i'r gêm ar prynawn yma. Price i ganol y cwrt Cosby. Y peniad yn ôl ac o, Walters oedd yno. A'r peniad mond i rhwyd ochr yn y diwedd. A'r ail gyfle o fewn y 5 munud diwetha yma i Llansawel i ddod nôl mewn i'r gêm. Chwarter awr yn union yn weddill o'r gêm. Y croesiad i ganol y cwrt Cosby. Mae wedi methu fi. O, ar ergyd gan Chris Evans. Fe ddath i ato fe mor gyflym. Chi weld Andy Dyer yn dal i ben yn ei ddwylo fyna. Mae e'n gwybod taw dyna o bosib oedd y cyfle i Llansawel i ddod i nôl i fewn i'r gêm. Bevan sy'n anelu at y cwrt Cosby. O, bêl dros ben, mae dal yno. Payne! A mae Payne wedi dod at Llansawel. O, na. Wel, y dyfarnwr yn dweud fod y bêl wedi taro llaw Payne, dwi'n meddwl, wrth y fe droi yn y cwrt Cosby. O, hynod o anffodus i Llansawel. Bevan ar tabliad, Beecher ar peniad yn glir i'r Barri Ian Owen. O, ar bas mlaen at Patton sydd ddim yn camsefyll. Patton mae'n edrych am ei ail o prynawn. Patton at McLagan, dos bosib. Clagan! Oddi ar y postyn. Mor anffodus i'r Barri. Wel, Patton yn canfod McLagan. A chi'n meddwl bod McLagan yn mynd i gladdu'r ergyd. Ond i ymges e yn taranu yn erbyn y postyn.
Jenkins yn ei hyrio ddi y tuag at Wel Bowen, mae e dal i fewn fan hyn. Bowen, reit ar dros llinell y gol, a Magidson sy'n goffod clirio oddi ar y linell, a Magidson yn rhoi pryd o dafod i'r golwr Luke Rees sydd wedi cael ei ddal sawl gwaith y prynawn yma. Llansawel, maen nhw wedi dod mor agos yn yr ail hanner yma.